Aklınıza gelebilecek tüm yemekleri kaç kişilik isterse o kadar tarifini verebilecek o sayfayı buldunuz. 27. gün iftar menüsüne 2 kişilik pizza yapıyorum. Reels'in başında gördüğünüz gibi pizzanızı ince seviyorsanız bu tarif tam size göre. İncecik, yerken hamur hissi olmayan bir pizza tarifi bu. Hamurun tüm detaylarını açıklamalara ekliyorum. Yapmış olduğum hamuru 2'ye böldüğümde böyle incecik pizzalar elde ediyorum. Ama pofuduk pizza sevenler de bu tarifi 2'ye bölmeden yapabilir. Hamur kalın olduğu için de 2 kişiyi rahatlıkla bir tepsi doyurur. Tarifin tüm detaylarını açıklamalara ekliyorum. Tüm 2 kişilik yemek tarifleri için beni takip etmeyi unutmayın.